Ki te rohe o Waitaha ināianei, i ngā rangi whakatā nei i tū mai ai tā rātou whakataetae kapa haka ā-rohe. E toru ngā kapa ka haere hei kanohi mō rātou ki Te Matatini hei te tau e tū mai nei. Kei a Rapaera Tāwhai ngā whakatau. Muramura ana te ihi o te ahi kōmau a Hamo Te Rani. He kapa hou ki tēnei whakataetae. Otirā ko nā toa o te rohe o Waitaha. Kua ngenge au ināianei. Heoi, koinei te pai nā te mea ko te ngenge i puta mai i ngā mahi pai i te pō nei. Ko Nā Manu ā Tāne te kapa tuarua ka rere ki Te Matatini hei te tau e tū mai nei. Koinei anake tō rātou wā tuarua ka tū hei kanohi mō Waitaha ki ngā whakataetae ā-motu. Ā, ko te reo i rangona, ko te kupu i whakatakoto, ko te whakaaro i kitea e te iwi, nā reira, ka mutu i konā. Auē te iwi e, ka rakataka tūrau e. Kua roa a Te Kotahitana e whakakanohi ana i a Te Waipounamu, e kore e rerekē, ko rātou i tuatoru. Engari ko te mīharotana, kua 40 te kapa i tēnei tau. Ko te kotahitanga tēnei, ko tā te koutou e. Ā, he hīkoi roa. Nui ngā waiata kua tuhia, ā, e mō te roa o te hīkoi. Anō hoki e whakanui ana i tō rātou whiwhi i te mana hei whakahaere i Te Matatini hei te tau nahuru mā rima. Engari ko te kaupapa nui o te rā, ko nā mamae o te rū whenua i haukerekere i tō rātou whaitua. Koinei nā pākihi whakatekateka o Waitaha e tū tārewa ana ki te rangi. Rāpara Tāwhai, Te Karere. Haere ki tā mātou whārangi ipurangi mō te roanga atu o ngā whakaahua o te whakataetae a Waitaha. Me te aha, me mātakitaki mai koutou āpōpō, inā rā ka whakaaturia e Te Karere ngā kapa e toru i eke ki te taumata i te whakataetae ā-rohe o Aotea Waka.